Ҳтәыла аҟазаратә коллективқәа 12 араионқәа рҿы рықәгылара, аԥсышәала иҭыху, мамзаргьы здублиаж ҟаҵаны аԥсышәала ирцәажәо афильмқәа ҳтәылауаа дырбара, ацәыргақәҵақәа рымҩаԥгара уҳәа арҿиара иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаауп Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра имҩаԥнаго ареспубликатә гастрольтә план аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҳәынҭқарратә гастрольтә план культура аминистрра ишьақәнарӷәӷәаз сынтәа иаҵанакуа даара ирацәоуп. Иара агастрольтә план раԥхьаӡа ишьақәҳаргылеит 2015 шықәса. Абарҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны имҩаԥысит 100 инареиҳаны аконцертқәа, аиԥыларақәа, ақәгыларақәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аус зуа ареспубликатә гастрольтә план сынтәа аҿыцрақәа алагалан. Уи харҭәаахеит ҳтәыла араионқәа рҿы ауааԥсыра афильмқәа дырбарала. Ахәаԥшцәа хәыда-ԥсада иддырбо афильмқәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп «Напыхьараџь», «Аԥсҭазаара хазыноуп», «Цгәеиқәаҵәа цгәышкәакәа», «Операциа еиԥшьоу иануари». Хатәы бызшәала ицәажәо афильмқәа иреиуоуп акиностудиа «Аԥсуа фильм» аҿ здублиаж ҟарҵазгьы. Афильм дҳарбаанӡа ақыҭа хадара ҳрацәажәоит. Нас уи аамышьҭахь, ҳаиқәышаҳаҭны ианҳадаҳкылалак аамышьҭахь, икыдаҳҵоит, аӡыргара ҟаҳҵоит, афиша ҳәа урысшәала уҳәозар, афишақәа кыдҵаны, ақыҭауаа ирбартә аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит. Нас иадҵаало ыҟоуп, изаажәго атеатрума, акиноума, изакәи, ақыҭауаа аинтерес рымоуп. Сгәаанагарала, азҿлымҳара бзиа аарԥшны ирыдыркылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы иҵегь, саԥхьаҟа ишырҳәаз еиԥш, иазԥхьагәаҭоуп егьырҭ ақыҭақәа рҟны ҳарҭаараны ҳаҟоуп. Аплан ишьақәырӷәӷәо, акультура министр ишышьақәлырӷәӷәоз аплан ишаҳәо ала, егьырҭ ақыҭақәа ҳарҭааны афильмқәа адырбара хықәкыс иҳамоуп. Аԥсны акультура аминистр ишьақәнаргылаз аплан инақәыршәаны сынтәа апрограмма ҿыцны иалагалан Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа рыла ишьақәгылоу оркестри ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Абазеи» рықәгыларақәа. Аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашара ансамбль «Кавказ» акәзар, агастрольтә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ҩ-концертк мҩаԥнагахьеит. 18-тәи ашықәс ҩ-концертк роуп иҟаҳҵахьоу макьана ҳзыхьӡахьоу. Актәи аконцерт ҳаман маи мзазы Очамчыра араион. Даара ибзианы, еиҿкааны имҩаԥыргеит, заанаҵы афишақәагьы зегь рыла ҳаиқәыршәаны, нас уи аганахьала ҳаиқәдыршәоит. Егьи амза 14 рзы Пицунда иҳаман. Уагь даара ибзианы гәахәарыла ирыдыркылеит. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, аԥхьаҟа ареспубликатә гастрольтә план аинтерес зҵо, иҿыцу ауснагӡатәқәа рыла арҭбаара азгәаҭаны ирымоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.